كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш хьадогӀуш дара, Китабу Сияма. Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏумарах дуьйцу-кх, радияллаху Ӏанху, къала, цо элира: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. Делан Элчано ца магадира тхуна عن الوصال, висалах. Ай, висал хӀун ю иза, марха а ца достуш, тӀетта-тӀетта ши де марха кхабар я кхо де марха кхабар, марха даста ца достуш. قالوا, сахьабаша элира, шаьш иштта кхаба дуьйладелча, Делан Элчано тхуна ца магадира иза баха, Ӏабдулла ибн Ӏумаро. ТӀаккха шаьш Делан Элчано шайна и ца магадича, шаьш элира цуьнга: إنك تواصل, хӀай Делан Элча, ахь ма кхобу иштта даста ца достуш аьлла. Тхо хьоьгара иштта масал уьйцуш дара аьлла. ТӀаккха قال, Делан Элчано элира: إني لست كهيئتكم، إني أطعم وأسقى. Со шух тера вац аьлла Делан Элчано, суна АллахӀо даар ло, малар ло аьлла. ТӀаккха иштта, хӀара Абу ХӀурайрато, Ӏаишато, Анас бин Малико дийцина. ولمسلم عن أبي سعيد الخدري, тӀаккха Муслимо дийцина кха Абу СаӀид Худригара, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано элира аьлла: فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. ТӀаккха шух, и висал ян лууш верг, и тӀетта-тӀетта марха яа хӀума ца юуш, марха кхаба илла-билла лууш верг, шух чӀогӀа Ӏибадатех совдовла шу лууш далехьа, аша яа хӀума, Ӏуьйре хан хилли иштта Ӏуьйкъана дӀататтийла аша аьлла шайн луучо аьлла. Ай, масалан, тахана марха лаьцна а, тӀаккха маьркӀаж хан хилла марха даста. ТӀаккха цигахь, даста ца достуча, иза, Ӏуьйра ламаз хан хилча юуш йолу Ӏуьйкъа яа хӀума юй, шолгӀачу дийнахь яа хӀума, шолгӀачу дийнахь марха лоцуш юуш йолу яа хӀума. Эцу яа хӀумане дӀатоттийла аша аьлла. Илла-билла ша Ӏибадатех соввала лууш вала аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь يخبر عبد الله بن عمر дуьйцу-кх вайна, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصل المرء صوم يومه بيوم. ТӀаккха Делан Элчано ца магадира бусулба стагана шен марха вукху мархица дӀа а тухуш, тӀетта-тӀетта, ши марха кхаба юкъа яа хӀума ца юуш. بحيث لا يتناول الطعام والشراب في الليل. ТӀаккха, маьркӀаж хан хилча, марха даста тахана маьркӀаж хан хилча, марха а ца достуча, вукху дийне волуша, и ши де вовшах а тоьхна марха кхабара ца магадира боху шайна Ӏабдуллахь ибн Ӏумаро. وذلك لما فيه من إنهاك البدن وإحداث الملل. ХӀунда ца магадира бахьана аьлча, иза дегӀа гӀелдеш хӀума ду иза, тӀаккха о дегӀера болу ницкъ дӀаболийча хӀума ду иза, ахь яа хӀума юуш ца хилча. فقال الصحابة, сахьабаша элира, АллахӀ реза хуьлийла царна: إنك تواصل ونحن نواصل تأسيا بك. ТӀаккха ахь кхебар иза аьлла, хӀай Делан Элча, ахь кхебар иза марха даста ца достуш маьркӀаж хенахь. Иштта хьоьгара масал уьйцуш хьуна тӀаьхьадогӀуш оха а диди иза аьлла, тхо а деш дара иза аьлла. فبين لهم النبي صلى الله عليه وسلم الفارق بينه وبينهم. ТӀаккха Делан Элчано царний шийний юкъахь йолу билгало билгалъяьккхина царна. Царний шийний Делан Элчано ша кхобуш хилла иза, амма цаьрга ма кхаба аьлла, тӀаккха цигахь йолу башхало ши ша кхобуш цаьрга ма кхаба алара, цигахь долу бахьана Делан Элчано билгалдаьккхина царна. وهو أن الله تعالى يطعم ويسقيه, тӀаккха цо аьлла, шена АллахӀа даар ло, малар ло аьлла. فلا يتأثر بالوصال, тӀаккха и яа хӀума ца юуш ши марха, тӀе-тӀе ши марха кхабаро шена цхьа а деш зий дац аьлла цо. وليس ذلك الأمر بحاصل لهم. ТӀаккха и хӀума, тӀаккха Делан Элчанна АллахӀа даар далар, малар далара, цо и ца йиъча, иза царна хуьлуш дац, иза шена бен ца хуьлу иза аьлла билгалдаьккхина. ТӀаккха хӀокхахь даар ло шена, малар ло шена аьлла долу хӀокху дешнашкахь Ӏелим наха цхьацца маьӀнаш даьхна. Царех Ӏелим наха хӀун аьлла, цигахь шена даар ло, малар ло аьлча, цигахь дуьйцуш дерг боккъал даар, малар дац. И иштта хилча, тӀаккха цо тӀе-тӀе ши марха яа хӀума ца юуш кхабар цунна иштта хир дацара иза аьлла. Иштта кхобуш хир ма вацара иза аьлла цара. Ткъа цигахь лууш долу маьӀна, АллахӀа цу Делан Элчано дукха АллахӀ хьехаварца, цу АллахӀан дукха цо шукар бахарца, цо тасбихь дукха дарца, АллахӀа цунна дог дузуш хилла, и мацалла дӀайоккхуш хилла цунна, чӀогӀа цо АллахӀ дукха хьехавеш. Оцу хӀума бахьана долуша, и даарна, даар тӀехь цунна, оцу даахь юуш йолу яа хӀума луш болу ницкъ АллахӀа цунна дегӀана, и ницкъ иштта луш хилла цо дукха тасбихь дар бахьана долуш. وفي حديث أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Абу СаӀид Худригара деана долу, вай дешна долу шолгӀа хьадис: رخص لمن أحب الوصال أن يواصل إلى السحر فقط. ТӀаккха Делан Элчано илла-билла шена Ӏибадатехь соввала лаьара бохуша, Ӏибадат чӀогӀа дан луушчунна, тӀаккха и яа хӀума Ӏуьйкъана дӀататта магадина Делан Элчано. Ӏуьйккхе кхаччалц бен ца магадина. ثم يتسحر لليوم الثاني, цул тӀаьхьа Ӏуьйкъана хьала а гӀоттий, шен яа хӀума юур ю цо тӀедогӀу дийнахь, марха кхобуш, шен ницкъ кхачийта, шен ницкъ хилийта. لأن غاية ما في ذلك تأخير الأكل والشرب إلى آخر الليل. ХӀунда аьлча цигахь йолу Ӏалашо хӀун ю, и висол яр, оцунна Ӏалашо хӀун ю, и яа хӀума дӀататтар, буьйса чаккхе кхаччалц дӀататтар. И ю цигахь йолу Ӏалашо. وهذا لا يوجب المحذور الذي من أجله نهى عن الوصال. ТӀаккха ахьа Ӏуьйкъана йиъча и яа хӀума, маьркӀажа ламазана ца юуша, ахьа Ӏуьйкъана и йиъча, Делан Элчано ца магош долу бахьана дӀадолу цигахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано и мага хӀунда ца дина, и тӀе-тӀе мархаш кхаба яа хӀума ца юуш юкъе. И дегӀан цо зий до дела ца магадина и Делан Элчано. ТӀаккха и зий дара дӀадолу ахь Ӏуьйкъана йиъча и яа хӀума. ХӀунда аьлча ахь маьркӀажа ламазана и йиъча, ахь Ӏуьйкъана йиъча, цигахь йолу йоккха хан ма яц и цигахь, ега хьан дегӀан зий хиллал ахь цхьа жима дӀатеттинера. ТӀаккха хӀокху хьадисашкахь болу пайданаш хӀун ду хьуна аьлча: كمال الشريعة الإسلامية بإعطاء النفس حقها المادي والتعبدي. ТӀаккха хьан дегӀана ислам дине, ислам дино, шариӀато хьан дегӀана уьйш долу хӀума а дӀало ислам дино, ткъа ахь дина долу Ӏибадатан ял а ло хьуна. ТӀаккха иштта حرص الصحابة رضي الله عنهم على الخير والتأسي بالنبي. ТӀаккха Делан Элчан асхьабаша чӀогӀа сутара хилар билгалдолу кхузахь, уьш дика дар тӀехь, дика дар тӀехь уьш чӀогӀа сутара хилар гучудолу кхузахь, Делан Элчан тӀаьхьабазар церан чӀогӀа хилар гучудолу кхузахь. Иштта кху хьадисехь вайна долу пайданашех ду-кх: أن الأصل التأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчан тӀаьхьаваза магара иза бух бу. Делан Элчан муьлхха хӀуманаш тӀехь тӀаьхьаваза мегаш ду, и хетта ду, и дихкина дац. Цу Делан Элчано шен дахарехь мел дина долу хӀума хьан дан бакъо хилар гучудолу кху хьадисехь: حتى يقوم دليل على خصوصية الحكم به. ТӀаккха къаьсттана хӀара хӀума Делан элчанна бен мегаш дац аьлла, далил даллалца, Делан элчано мел дина долу хӀума дан мегаш ду хьуна, къаьсттана хӀара Делан элчанна къаьсттана ду аьлла далил гучудаллалц. Иштта кху хьадисехь болу пайданашех ду-кх جواز الوصال للنبي دون أمته. Делан элчанна и висол, и тӀет-тӀета мархаш кхабар магар гучудолу, цуьнан умматана и ца магар гучудолу кхузахь. ТӀаккха иштта кху хьадисехь гучудолу-кх حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم، حيث بين للصحابة سبب الفرق بينه وبينهم ليزدادوا طمأنينة في الحكم. ТӀаккха Делан элчано шен сахьабашна дӀахьехар, Ӏилма дӀахьехар чӀогӀа хаза хилар гучудолу-кх Делан элчано, билгалдоккхуш хилла-кх царна муьлхха а хӀума уьш ца кхийчаш болу. Царний шийний юкъахь йолу башлу хӀокху хьадисехь ма яккхари цо билгал. Иштта хӀокху хьадиси пайданашех гучудолу-кх: النهي عن الوصال في الصوم لما فيه من الضرر الحاصل أو المتوقع. Иштта хӀокху хьадисехь гучудолу-кх мага ца магар, тӀет-тӀета мархаш кхабар ца магар гучудолу-кх, хӀунда аьлча ахь марха, шина мархана юкъахь ахь яа хӀума юуш а йоцуш, ахь тӀет-тӀета мархаш кхобуш хилча, иза я сихонца цхьа лазар гучудала мега хьуна, я цхьа хӀума хила мега хьан дегӀан могушалла зен хила, я тӀейогӀу хенахь, ахь иштта динера аьлла, тӀейогӀу хенахь цхьа лазар гучудала мега хьан дегӀан. ТӀаккха тӀет-тӀета и мархаш кхаба ца магара, уьш кхаба ца магара, цу хьокъехь Ӏелим наха аьлла иштта дешнаш ду. Ша и висола, и мархаш тӀет-тӀета кхабар бохург, أن يصوم يومين أو أكثر بدون أن يفطر. ТӀаккха марха даста а ца достуш, шина дийнахь, кхаа дийнахь марха кхабар, и ду и кху хьадисехь дуьйцуш долу висола бохург. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьбна иштта тӀет-тӀета яа хӀума юуш йоцуш, тӀаккха иштта кхабара, АллахӀа цунна дегӀана ницкъ балар бахьана долуш кхобуш хилла цо иза. Амма шен умматана яа хӀума ца юуш, тӀет-тӀета шиъ-кхоъ дийнахь марха кхаба, цо ца магадина, шен умматех дог леш, царех къинхетаме волуш. ТӀаккха иштта Ибн Къудамата МугӀни олу жайн чохь аьлла-кх: والوصال مكروه في قول أكثر أهل العلم. ТӀаккха и висол бохуш долу, и тӀет-тӀета кхо даста а ца достуш марха, и кхабара, иза и макрух ду аьлла, Ибн Къудамата, дукхахболу Ӏелим наха и макрух ду аьлла. ТӀаккха Нававис хӀун аьлла МаджмуӀ олуш долу жайн чохь: أما حكم الوصال فهو مكروه بلا خلاف عندنا. Шайна гергахь, ай мазхӀабу ШафиӀи, ШафиӀи мазхӀабехьа, хилаф йоцуш, цхьа а къовсам боцуша макрух ду иза аьлла, и тӀет-тӀета мархаш кхабар. وهل هي كراهة تحريم أو تنزيه؟ ТӀаккха и хьарам долуш макрух ду иза, я ца дича дика долуш макрух ду иза, дика ца лерина макрух ду иза, я хьарам долуш макрух ду иза аьлча, فيه وجهان баха Нававис. Цу хьокъехь шина агӀо бахана ШафиӀи мазхӀабехь. أصحهما, царех гӀолехь дерг, عند أصحابنا وهو ظاهر نص الشافعي كراهة تحريم. ТӀаккха ШафиӀис хӀун аьлла боху уггар гӀолехь дерг, ШафиӀис иза хьарам карахӀат ду аьлла. مكروه تحريمي ду аьлла иза, хьарам долуш макрух ду аьлла иза, яа хӀума ца юуша тӀет-тӀета мархаш кхабар. ТӀаккха Ибн Ӏусаймина шен Шархь МумтиӀ чохь аьлла: والذي يظهر في حكم الوصال التحريم. ТӀаккха и тӀет-тӀета яа хӀума ца юуш мархаш кхабара, цуьнан хьукма уггар къеггина дерг иза хьарам хилар ду аьлла умматан. Делан элчан мегаш и хиллехьа, и хьарам ду аьлла. Иштта Ӏелимнах бекъабелла оцу хьокъехь, и тӀет-тӀет мархаш кхабара я хӀума ца юуш царна юкъехь. Иза макрух ду аьлла и Ӏелимнах. Массара а макрух ду аьлла, делахь и макруха хьарам долуш макрух ду иза, я и ца дича дика долуш макрух ду аьлча, цигахь Ӏелимнаха къовсаме бахана, цхьацца болчара иза хьарам ду аьлла, цхьацца болчара и ца дича дика, ца кхаьбча дика ду аьлла. Муххале а делахь, и висола иза тӀет-тӀет мархаш кхабара я хӀума ца юуш. Иза и Ӏаддитта дийш хӀума ду иза, и ца кхаьбча гӀолехь дерг ду иза. ХӀунда аьлча Ӏелимчу наха цхьаччара и хьарам ду аьлла дела, да, цхьаччара иза ца дича дика долуш хӀума ду аьлла дела, Ӏелимнех къовсам бу иза. Оцу къовсам юкъера аравалара уггар гӀолехь дерг ду. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь, вай дийцина долу хьадисехь оцу пайданашех ду-кх: جواز الوصال إلى السحر لمن أحب ذلك. ТӀаккха хӀинца вай дийцар-кх кхул хьалха, иза я хӀума ца юуша, тӀет-тӀет мархаш кхабара, иза цхьаччара хьарам ду аьлла, цхьаччара ца дича дика долуш ду аьлла, иштта къовсаме дахана хӀума ду иза. Делахь а, илла а, билла а шена Ӏибадатехь соввала лаьара шена, Ӏибадат чӀогӀа дан лаьара шена аьлла, илла а, билла а стага, бусулба стага, и висол, и даар шена дӀататта и лууш валахь, ша и хӀинца и тӀет-тӀет мархаш кхабар цунна Ӏалашо хӀун ю, цигахь вай ма-аллара, и яа хӀума ца яар, и ю-кх цигахь йолу коьрта Ӏалашо. Яа хӀума йитар ду-кх цигахь коьрта дерг. Ткъа илла а, билла а и яа хӀума ша йита а йитина, Ӏибадатехь ша соввала лууш волчунна, иза Ӏуьйкъе кхаччалц дӀататта мегаш ду цунна. Иза Ӏуьйкъе кхаччалц дӀататта мегаш ду. Масалан, тахана марха ду хьан, маьркӀаж хан хилла. Азан дина, малх чу буьзна, тӀаккха марха даста хан ю-кх хьан. ТӀаккха хӀинца а ца доцуш маьркӀаж хен, Ӏуьйкъе хен дӀатоттар ю ахь, Ӏуьйра ламаз хан хилли юур ю ас иза аьлла. Иза мегаш ду хьуна, хьо илла а, билла а иза дан лууш хьо валехь. ТӀаккха иза цу хьокъехь, и дӀататтар хьокъехь, Ӏелимнах цхьацца дешнаш ду, иза гӀолехь дерг и дӀатетташ ду, гӀолехь я дац иза аьлча, иза гӀолехь дерг иза дӀа ца таттар ду. Уггара ехана, и висол я йиш йолуш ехана, иза Ӏуьйкъе кхаччалц ю. Иза Ӏуьйкъе кхаччалц ю. Делахь а иза дӀа ца теттича гӀолехь ду иза. ХӀунда аьлча кхиболу наха хӀума юучу хенахь, кхиболу нах марха доссучу хенахь, и марха дастара, и гӀолехь дерг ду иза. Иза гӀолехь дерг ду, и дӀа а ца тоьттича, маьркӀаж хан хилча, шен марха цо дастар. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай хӀинца кхул хьалха дийцина хьадисашкахь аьлла ду: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر», аьлла. Нах дика хиларехь дӀабевр ма бац, цара марха дастар сихо еш мел болу хан тӀекхаьчча. Цундела иштта ду хӀокху хьадисехь дерг. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.